Ngabona ubuya patyendo. Uthi umama cela ungiphisekile. Ngapha ngisakile. Ngokwani lanto umnanti kwabo ndocela into yoba makandiphe umqombothi. Wathi kumncinci ulibekele indoda yakho. Asuka. Bewungenondipha isonka ndihambe ndisitye. Utyapha. Andodlilali mna. Nabantwana bam mna. Nje. Uduvimbela umncinci kangako wena umdala. Ini tata bewungenondipha wena umdala kangaka mna ndimncinci. Hamba. Afumaneke ekuseni uyithikolosha. Kurhala lo mntana pha abamqa. Qemba. Ngamba. Ya. Yaphansi. Tata, uqale wagqiba pha ilofu yesonka ngoku uthi umbhako. Yho, hayi tata, cela undiphe tata. Cela ndiphe isonka. Khandiphe isonka tata. Vutsaka. Qapha phansi. Ipinyonga ntoni? Ukutya kwami umbhako izolo nina ngqembani nomama wakho. Thenge ilofu zambini izolo. Ngafika zingekho ngqembani. Kanti izolo elinye ngqembani. Ukutya kwasekuseni, nasemini, nasebusuku. Nina nikutyile kwami. Kuba mina bendisuka emgidini. Kanti ndihlutha ndithi. Ndim ke ngoku. Ndawujonga luzotya ntoni nofana pheka. Cela tata, ndiyacela khandiphe isonka. Yho. Khandiphe idrinki le. Uthi sawutya ntoni na tata na? Umtata onjani? Yho. Umtata onjani? Umtata upha abantu isonka kakade. Hayibo tata, nyani ke ngoku wasigqiba isonka kodwa yasibona uba siphelile endlini. Uba uwazi umbala wam ngqembani ngumtata omnyama. Uyandiva? Bawubeka apha endlini. Ngalenca ke loo komeki. Yho, tata. Ngicangele lapho ngibethele la flat. Beva? Iyasinja. Ukutya. Wonke umuntu angatya. Angatya ukutya. Oko. Uzelapha kodwa. Uzelapha. Into nzima kangaka kodwa umdala. Umzimba ukutya lixhegwe lineegambusi ezimdaka. Wandine limpatha. Looks at me. Then you identify me. Bata. Ewathini? Tata! Iyasinja. Yasinda. Iyasinja laleli. Ukutya undivimba ukutya kuba mandiphathe into asinda kanje. Uthi undivimba ukutya kuba uthi mandiphathe into asinda kanje. Vuka. Thethe into eninzi apha. Hamba ngapha. Push. Uyitsale uyakuwa mane leli. Fanele banamandla. Umbhako nelofu embini. Thina ngqembani. Fanele banamandla. Umbhako nelofu. Uva ngoku ulandile. Asuphakamisa pusha. Upusha phakamisa. Yho, tata yakuthanda ukushawuta ma. Andiyazi noba nguloo mbhako lo kwenza ube nengxolo. Hayi, yasi. Ngqembani. Lo moya lo. Uxakile. Wenza noma ngqembani? Wenzani? Ngqembani.
Ngayibana. Tata. Ngayibana. Ngayibana. Tata. Ndakucela nyana man, ndakucela nyana. Ya. Ukutya kwayizolo elinye. Hayi ngihambana man. Ukutya kwayizolo. Eh? Akuganga-ke. Lenca ijakhi le drinki. Uthathe isonka siza kuganga. Oh yini ngayibana. Ntwana Dwarhe. Ngicela ngesonka siphelileyo. Oh hayi nyana ndikucela ngenhliziyo yonke. Inhliziyo iyatyiwa tata. Oh kanti ndiyopheka ndiseyaxofa tata. Zabona uba ndizagoya nini. Hayi bo. Kanti Ngayibana. ndiyopheka. Ngayibana. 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 Oh nyana. Ngayibana. Ngayibana. Hayi bo. Ngeke tata ngixakekile. Yini ngayibana? Oh yini ngayibana? Ngilinde isonka sinyuke. Ukuba ndisilinde sivuthwe. Hayi bo. Oh yini ngayibana? Ndakucela ngayibana man. Xa sivuthwayo ndiyakunyusela ileni. Ndakucela ngayibana. Yes. Akwenzela nantoni na ngayibana man. Sonka. Ndakucela ngayibana. Ngilinde isonka. Khaba nkulu. Kodwa lo ubucela nolusebenza nalentwana. Cela ke mshana ngawunyusileli mama uthethe into eninzi. Ubucela nolusebenza nalentwana. Nyusileli Sipho, nyusileli. Nyusileli Sipho man. Ilambile apha lo. Nyusileli Sipho ndiyaphela. Oh shem ulume. Nyusileli le Sipho man. Awolume suka esikolweni lokume namjijini umqolo ubuhlungu. Yamakalinde ngiqale kuvuthwa inhlaba. Hayi kodilwe. Endiyenzayo. Iqala ivuthwa inhlaba. Oh. Yini wasinzini? Andincede lume. Uyazinzini uphi? Andincede lume. Imalo kumele ndithi chu noko inqondo idiniwe lume. Kanti senza Sipho man. Lume. Oh, utata ufunda isifundo. Akodini. Lehla lume. Ufunda isifundo. Uncede uba ufikile. Beyakwahla uvuthwa kwesonka. Hayi lehla lume. Lehla lume. Lungisa nalo nto. Hayi zayibamba kwam lume zayifumana kwam. Ndibekela amanzi ashushu ndizayixhwitha le nto. Hayi lume. Hayi ungayichitha umntana lume. Hayiqhwitha le nto isele mntwana le. Lume yekele kum. Usele ungqembana. Yekele kum lume. Usele ungqembana. Yekele kum zayilungisa. Dala ungqembana ndiqonde le usele ungqembana. Zayilungisa lume. Kandithe mna unozinzini bangabi ngongqembana lo. Babe nguYesu le ntwana wathi babe ngongqembana isile ngo. Lume